kuranza mwenye no mwikiranetie kerenga keno setari 101%. A message yarako ya takire so ko sawa na nchi na gosa mo Kenya kwa jumla nga a community yo mugusi by and large aso bonge yabateko 100%. Abange babo mbamwete nga there is need for change. Na inde change according to mugusi message ya soka nelinga omuntu tugene torato letter change kiara tu espintoko dogo drive twese ndoko bantera basegalia yamo matianyi so mbale konye siko balengeretinga abagusi balia mbanje tematianyi kiara aba poko ngukwana balenga ulitana ko boli no nyakero bwetu ndubali iko tanchiri message to bale ko passe sawa na inchi bali batamanye tinkeli na ki Fred Matiangi nanchire sobo ande intiangi le bageri gote yanto amintonga biamono na biamono engenjo mwe sokia in fact no baba Kalonzo gashawa wa malo na bali bande bacha abo bagenda bashana getenga ala kumbe community ene kordeki jamwete however asetu amachiko sira naenda ake nilia karotu anyara bamuraba bagutara street baimogetie megango bare korra bangina baisara stand batatu batenene batatu bane abangino maete naturally naboba ekero bare korra murari bagutara ne binungu biria ibare kumnyaka baterina bari babire batatu babura ni ngake inkeke kiaba bona abana bari gwete street bamenyoka sa murabari abasabangina baria babastwanga inkimoterendereta karua meeting day so arioka no tu amachiko kogosanga umungi no chireka urure kojira ko ni chinchugo chira ko ni nyanya chira ko ni bitunguo mwamana ko mostua abandi mbawuli tuchisimia I'm told timaiti usana maina but nabona igwetenga those commotions nchi agareta asaragete chikaba I think that was the only unfortunate thing to akolete bune community but bottom line ntu orokinga ntu anje tematiangi naende ntu anje ticheche ase mekutano na abo musike nyotrenda guchese poko musika poko ese chibura buru chikose ko mukemegange yaro katike ko mukibo nzajinde from where I sit enaro jenga chiarenge kuru chinse motions ekero nzajindo kurage byara ba ebikole biga aye abange barode kantuno to wate kose samangana mojire ano to wate chinsa mugete chikomo chikoputana mangana ngana sama ya serikali ya gosata na sama ya opposition ya gosata ay kurwa sense mukwarengi kose so goteneine vule mga yora chake kwenye woko jibeka kubata kana muno tutukana ubanya tutebani omaene tutaragenda inga who is to blame ninya rekane abantu tutawara ire nyombe motoboke bosabukiro mondaje town nenungu there must be somebody otwakire simi atomobilize ato a particular point a meeting pointinga tumera na mashauri tumera na useramu tumera na daraja uyo korete igoningo te kunyarekana rituko riri matianya gocha na ritwenyoranga ntubana te kumerana te kunyarekana na ende ingoto te bichinsa to kumerana gere togenda asigete na ende ingotora konchoka ne town ngatweta you know ekaro bali gutara o maende bwana sayembolinga they look like they were fair organized yeah they were moving as a team onye kiro monto chete ne birangara bya bitarenge ebimo na kiya ko nyara kana bonso umira na samo bansa gutara so nto ko nyara kweba changa mbale to organized ama goso nje yongo bekera no rio ba organized ekero ko organize umwana ulia ngagende town nenungu igo omote birangara linga umuntu naro uchikurwania ngombe te yo chigoteme town ya ngombe njiri kuli siguma ngago chira chikuli chibanda chia Aaron uchiserie eba achete with intention nga turuani umuntu gete oje bakuruani no mobisa magosa akolera nare honestly ngikia aiba to a point otagete nga gokomonyora umubekere nungweria I think ena magosa manene ondibenso gekorete I think he had to apologize.